SPLM oyee! SPLM oyee! Junub oyee! Junub oyee! Salva Kiir oyee! Salva Kiir oyee! Riek Bim oyee! Riek Bim oyee! Riek Bim oyee! Mayom oyee! Mayom oyee! Mayom oyee! Mayom oyee! Mankiɛn oyee! Mankiɛn oyee! Madɔŋ oyee! Madɔŋ oyee! Madɔŋ oyee! Ɛn dee nɛy diaal ti kɔn jal wä kɛɛl. Ti gööl ni ka̱m ɛ kɛn. Kɛ yɛn nɛy diaal ti yɛn ji̱ kuäär ɛmɛ. Kɛ gua̱thkun gööl ti tia̱a̱ thi̱n. Cä yɛ ner kɛ thia̱a̱ wa̱a̱mɛ. Mɛ jalɛ mɛ. Tɛ camɛ cä ma̱a̱rɛ i̱ raa kuɛl ɛ kui̱ a wanɛ mɔ. Mäni ɛ kɛn nɛy dee la wa̱a̱ ram ɛ wɛr wee ben diɛ wanɛ kui̱ lɔtdɛ. Cɛ tuɔɔk ni Jubɛ tɛ ram ɛ a kuany. Mëë jɛn ɛ ŋän bi te wani bi kuän la la dak ɛ bul ben la naŋ rɛy bulä. Cɛ jiɛ wanɛ yɛ nhɔk ya ben wun a rɛl ma cɔt yɔ pay ruac wanɔ tɛ kä mëë lö kä Jubɛ. Jɛn mi wee te mi liɛŋ ɛmɛ da̱a̱k kä Jubɛ. Kä kärɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ an ka̱m raar thiec yɛ ɛ puɔ̱nydɛ ni nɛn ɛn ɛ gɔaa. Kɛl ben nyɔk ji̱ kä Bentiu. Wut i̱ cɔal ɛ Mawi Yɔ̱ɔ̱r Ka̱a̱c. Ɛ jɛ gɛ̈ɛ̈c nɛn. Ɛ jɛn Mawi Yɔ̱ɔ̱r nɔ, a raan mi lek kɔn kä Bentiu, ɛ jɛn mi nan dak rɛy Bentiu bä duŋ bulä bä no̱o̱ŋ kɛ. Ma kärɛ lo̱ŋ kɛ lat, guɛc yɛ gɔaa bia thiec. Cɛ ca wi̱c ɔn ɛ cäk. Cuɛ ram na la mi na la luäŋ juɔc buath pany mi la juɔc buath. Kuay wun juɔc wanɛ la wudhir ta dhira wurɛ yar ga̱a̱c ga̱a̱c duëël pay ruac di̱nä. Jɛn mi wiaa thi piɛɛl. Raar riŋ mi pinyɛ jɛn piɛɛl kɛ na jɛ tɛ luaŋ ŋa̱ yɛ ŋa̱ dhun bä nyuɔ̱th yɛ wee wä tɛ̈ɛ̈. Cɛ wur kɛl. Mëë jɛn ŋän wurɛ kɔn ka wɛɛni liɛŋ rɔ lɔŋ a yiëë mëë go̱o̱r kam kɛ ŋä wur na la no̱o̱ŋ kɛ wal bɛ ŋa̱p. Jɛ mɔ te nyuur ɔ wudhir wal. Ɛ jɛ bia inɛn. Ɛ wur mɛ nɛn dee nyuur wanɛ mɔ yi̱t tin kɛ lɛl ɛn te bi̱i̱m. Kä mɛ yɔl anti-corruption. Wila dɛl wɛr. Tɛ ram kɛl mi wuŋ gul bä wän. Ɛ jiɛ wä riäŋ nyiŋ wän ma thil riɛw ben duun ɛ ti muɔ̱ŋ a ɛ lɔtdɛ. Mi nan ɛ ram nan yal ɛ gua̱n duɔ̱p inɔ. La wä go̱o̱r ram la län carɛ. Ci wä peemi. Wä ya wä kuany ŋuan gɔ̱. Ɛn. Yɛn män mi jiö yɛ ma dɔ̱ŋ wä yiëë. Maar dee dɔɔr mɛ. Yɛn gat nyaal i̱ ciaŋ mɛ ɔ dhɔr yɛ man dɔɔrɛ cɛ ji̱ mi duel mɛ cu thi̱n. Yɛn i̱ pen duel wä nɛy. Kä gat nyaal. Kä jɛn ɛ gat nyaal. Mëë yɛ wä may. Ɛ ri nan yɛ nä yäŋ ri kɛl mëë yi̱ rɔ muɛr ɛ man dɔɔndɛ. Mëë a jiök gat nyaal dee käm nɛ ŋä la pen ɛ wä nɛy. Ɔ ŋän jalɛ rɛy. Ba rɛy rän ruac bä la̱r yɛ. Bi̱i̱ mɛ ta̱a̱ thi̱n mɛ nɛɛnɛ täämɛ yaŋ i̱ yɛn mi la ɛ thi̱n walɛ. Cä go̱o̱r da̱a̱ run da̱a̱ wäl jɔk. Nɛ ruac Kuɔth ya wee mi go̱o̱ri. Kiɛ yɛ ba ka̱m ji̱ dɔ̱ŋ thi̱i̱ ba lëp ji̱. Liep yetdä gɔaa ni jɛn kä i̱ thiec ja̱a̱l. Ɣän dee jiöni yɛ malec kɛ ɣöö yɛn cia cu jay ni wä run kɛ thaa dhieec kä i̱ mäni ɛn täämɛ cä yɛ bi jiëë thi̱n. Dee jiö malec kɛ jay na di jäny ɛŋä lakin bɛ tha̱a̱ŋdɛ kiɛ duundä. Tha̱a̱ŋdɛ a la ram kɛl wanɛ wänä. Ɛn lɛ ɣöö ji̱ raan bä mi kɛl dui̱r bi wee cɛ bi nyɔk. Kɛ te rian. Mi naan in jäny kɛ ŋä a kui̱ duɔ̱ɔ̱p. Lakin jɛ liɛŋ inyɔ. Ɣöö lat ɛ yɛn inyɔ rɔm ya liŋ ɛ kɛrɛ liŋ. Ɛ kɛrɛ liŋ. Jiɔri yɛ car ben la̱r ŋän bä com nä ti kɛn an duɔ̱ɔ̱p. Mal, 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 mal ɛmɛ la liɛm ruac la thi̱n nɛn yal mal ɛ, mal. Tëë kä raan ɛ mal. Ɔ mi thilɛ mal thilɛ tëë. Kä mal rɛydɛ tɛ̈ diaal. Bat ɛn kɔn. Kuɔran ɛ Joseph Rɛw Bimtɔm. Mëë ben, Bentiu mëë ya no̱o̱ŋ. Bentiu ɛ tɛ mal. Mäni a mul mi puɔ̱nydɛ yɛ tɛ mal jɛn. Kiɛ ta̱a̱ bul mëë wal mëë la liɛŋä ci jɛn nɛ. Ti duɔth kɛ dee ŋuɛr ŋuɛ̈ɛ̈r. Ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r dhɔr bä tɛt tia̱a̱p. Ca lo̱ŋ ruɔ̱n ɛ cäŋ kɛn. Ŋuɔ̱t lɛl ɛ riɔw duɔ̱ɔ̱rä ka luäŋ kɛ lɛl ɛ riɔw bi̱m tɔ lɛl ɛ ɣɔaa piny bi wuth tɔ. Dhɔran tɛ mal. Mi nani tuɔɔk ɛmɛn. Ciaŋ mal mi nani go̱r ɔ bi na wä thi̱n. Dhɔl tha̱a̱ŋ ti diaal li̱n nani ti te nyuur ɛ wanɛmɛ. Tin te gua̱a̱th ni tiɛɛr. Kä ruɔ̱t nyɔn ɛ gärä. Naŋ nɔ nä duel gɔrä. Garɛ mum nɔ nä ɣöö ɣän ka̱n nyuur. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn la ŋuɔ̱c ɛn ciaŋ ɛ ji̱ jiëënda. Kä dhulɛk. Mä go̱r ni ɣöö ba wee ɛ te ri̱c mi yial inɛ mi jiak man kɛl. Mi wa yaŋ wä ni ɣän ka̱c gar wa cɔl ɛ bil ɛmɔ cɛ bia ji̱ nu. Gɔaa wanɛ la gar la yɛ kap cuɔ̱ŋ mäth. Mi diɔ̱k yɛn. Ɛn yɛ lar bul, bul, bul kɛɛliw, bul kɛɛliw mär aman ni rɛ yiëër mi ca gua̱dɛ kep bɛ wä cop bɛ wä thiec mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ lɛŋu bɛ wä gua̱dɛ kep. Ɛn lɛ bä gɔ̱a̱r pinyä. Bä kulɛ jiɛɛn bä wä nyuur thar benädä. Bee ŋa̱c ŋän mëë yɛ wä man kiɛɛn ɛnɛ ŋɔ̱ŋ ji̱ man kiɛɛn ɛ lɛŋu. Ɛnɛ yɛ wä riaa ɛnɛ ŋɔ̱ŋ ji̱ riaa ɛ lɛŋu. Mëë yɛ wä dhɔrɛ yal ɛnɛ bɛ yam ni kun da̱ŋ 10 diaal bäkɛ jäl. Mänä nɛ ri jiɛɛn tɔ yuut tekɛ kä kumɛ ni kiɛn tɔ. Bäkɛ jäl bä riɛkun diaal bä naŋ luaak ɛmɔ bä ɣöö karɛ ni. Kään a cän bɛ lar lar a ma wa ku pulä ni nɛnɛ. Bɛ kumɛ dee bɛ wä cɔl kɛ ɣän ta̱a̱ ɛ kumɛ ɛ thiek kumɛ. Ɛ bi yan ɛ di̱t ɣän ɛ näk ɛ wanɛ ɣän ɛ kɛ liɛw kɛ näk ŋa̱ män ɛ bolɛ ɛ män ŋu ɛ kumɛ dee. Wee yan ni ɛn 30. Ba kumɛ nyuur. Ba jɛ wä moc ŋuɔ̱t. Kɔn kɔn ta̱nɛ ŋuɔ̱t ti yal ŋuɔ̱t pa̱n ka̱p. Ca gɛr nɛy. Tiɛɛni yɛn bul ya gɛr. Kiɛ gɛr thi̱n. Ka gɛr. Gɔaa. Kɔn mi wanɛ loc ni thar ciëndan banɛ tɛm mal. Kɛ ɣöö ni yɛn raan kä yɛn diaal. Ku la raan duel gɔ̱rä. Ku la ram mi yiɛɛni piny kä maktab. Ku la ram mi lɛl ni ŋu. Ɛ ji̱n thultan ti ni kä bumɛ ti wani ɛ yiëë raan bɛ ka̱m latdɛ ban kul mac rom bi mac nɛn. Canɛ lär yan ɛ bi nyɔk mänä. Ji̱n mɛ ji̱n siathɛ bi la siathɛ. Bi wi̱i̱ al dhapɛ di da̱rä thi matdɛ kɛnɛ siathɛ. Kɛ jalap cia lɛ mɛ di̱t tɛmpithi. Jɛn i̱ ciaŋni la cɔal Athimɛ. Mi la guɛy jɛ mɔ yɛ ta̱a̱ nan ta̱a̱ Athimɛ da̱a̱n ni Jubɛ. Jubɛ thimɛ ti thi̱n in rɛ kɛn. Na la rɔal nɛ ni ciaŋ ɛnɛ nɛ ɛ ci na käp ci na käpɛ. Kɔn bul di̱t nɔ mɛ an ruac thok kɛ la in den ɛ ka̱pä wanɛ kä den rɔ ta̱a̱ amara wanɛ bi den ɛ Jubɛ den ku moc ni yɔ. A wi̱i̱ na lätdä ma kɔn lanɛ. Ɛn mi go̱o̱rä yɛ mal mi wä ɣɔw wee te mal. Ti kɔn in dee gɔw wee yɛ bɛ yɛ nyuɔ̱th capkiɛn ɣöö lar ɣä di ŋa̱c capkiɛn ŋän. Ŋa̱c yɛ ɣöö nɛnɛ mä tɔ̱ mal. Dee la pur di ɣän ŋa̱cɛ mä wiaa mal wä nhɔk bɛ nyɔk yɛ. A duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ nɛ̈nɛ jäl kɛ naathɛ a ɣöö mi thilɛ muec na riɛk ɣän ŋa̱cɛ. Ni a ta̱a̱ inɛ i̱ benɛ. Ma̱a̱ndith in bi duɔ̱ɔ̱k kam piny ni tuɔ̱c lɔ̱kä. Bɛ naŋ bɛ wi̱i̱ yɛn ni aman kiɛn bi wä ni Mayɔm. Ca ben kɛɛl jɛn kɛɛl ŋäla ŋa̱c gua̱a̱dɛ. Cia rɔ bi nyɔk gi̱eny kɛ ji̱ ciëën naan nɛ wi̱i̱ wäär ɔ wi̱i̱ dap näkɛ. Kä bia thɔ̱r jäl thilɛ ɣöö i̱ ca rɔ ŋɔɔk. Ɛ ruac ɛmɔ ca yɛ lat kɛ ji̱ raan mi ca ji̱ kuany lɔ mapäl ti diaal. Wi̱i̱ thiek kä kuɔ̱ru kuäärä ŋa? Ɛ hakim. Ɛn hakim mi guuri bi nyuɔth yɛ bi jiöny yɛ. Jɛn ya a lat wä a lɔŋ jɛn. Jɛn a thi̱n mi ŋa̱c yɛ kä a lɔŋ ni wä ka̱n thuɔ̱c jal. Kɛ kam yɛn duɔ̱ɔ̱p mɛ. Mi rɛwdɛ Matharun mɛ go̱r wä jɛn kɛ tɔt. Cɛ rɛ bi nyɔk ga̱a̱. Kä rial a nyuth thi̱n i̱ bia bän buɔɔr gɔn go̱r wä bɛ te ri̱i̱m i̱ del bi nyuth thi̱n. Lakin kɛn a cɛn ba luäŋ länä tɔ̱nä. Kiɛ cɛn bi wur ma cɔal a jal puɔ bɛ luäŋ nɔ wäl. Lanɛ mal. Mal mä wanɛ wä lat. Ti diaal ti banɛ kɛ jɛ. Ɣän kä nyuurä ɣän. A wur yalä kut dɛɛŋä kuäär da̱a̱ LRC. Ram ëë a jiön ɛn te ni ka̱p ni ca mi bulä. Kɛnɛ manazamat ɛ jɛn. Tɛɛr bä bɛ thiecä kɛ manazamat ŋa̱c biɛl yɛn in diaal bɛ thiec mɛn ɛni bɛ la̱r ŋä, bɛ thiec nɛ mɛn ɛni bɛ la̱r ŋä. Kɔn dhɔran ɛmɛ go̱o̱rɛ yɛ wä banɛ rialikä ciɛ mɛ a moc kɛ thäthä. Ci bi te ni thɔɔr thi̱n piɛth nɛ jɛn dɔw. Yɛn bia ŋa̱cnɛ ɣöö a jiath pi̱th i̱ yɛ lanɛ ɛ la̱r mi di̱i̱t. Dhɔr banɛ pi̱th ɛ jɛn. Ɛn tɛkɛ mi go̱o̱r ŋä kɔn a gaar rɔ dhubat i̱ da̱a̱rin. Laarɛ jɛ ɣöö ɣän a yiɛ payam a yiɛ gumä. Mi te guɔ̱ɔ̱r ɛ yian ɛmɔ te thi̱n. Cɛ go̱o̱r ɣöö bɛ thiëë dhiaapɛ kä cɛ go̱o̱r ɣöö bɛ thiëë maktab. Lakin ba wä jiök go̱l wala kɛ mɔ. Piɛth bɛ. Ɣän guɛy ɛ bar piɛth walɛ. Ɣän gɔɔy ɛ ben kɛ wä ki̱n mɛ bɛl gun jiɛ yi̱k ɛ thuɔ̱ɔ̱k kä yiakä ŋɛɛrɛ. Piɛth mɛ, piɛth mɛ banɛ nyɔɔ, mɛ banɛ nyɔɔ. Mɛ wä nhiar wä nyɔɔ dɛm. Yɛn tɛɛt i̱ yal iŋɔɔk ŋa̱cä kɛ. Bɛl yal iŋɔɔk muc ŋa̱cä kɛ. Piɛth banɛ pi̱i̱th ni wal ɛmɛ. Ɛ thaar dɔ̱ŋ kualɛ ben ɛ go̱o̱r ni kuän ŋɔɔk ni lo̱w. Kɛn ŋɔɔk ni ja̱ŋ mi bɛl i̱ ba. Ba kɛ cɔl iŋɔɔk. Gɔaa kä mi bɛl wun ba na yɛ bɔl. Gɔaa banɛ te ŋɔɔk thaar. Ɛn ɣän kulɛ payam ɛ ya benä, mɛ benä. Thil ram mi ba kuɔ̱m mi ɛ nhɔk ɛ yiëë mɛ nhɔk ji̱ raan bi ɛ lar bi wee ɣän go̱o̱r mi mɛnä. Yɛ tuɔ̱nä ka thuɔ̱tu. Wä mänä, wä mänä wä kelu. Kɛɛliw. Mänä kuäär cieŋ kɛɛliw law na dhɛru. Mänä ŋa. Mi nhɔk yɛ, bi jiö nhɔk yɛ. Mi lo̱k yɛ, bi lo̱k ram nhɔk mɔ. Kɔn kɔn. Ba rɔ run kul luäŋ kɛ ŋäc. Kɔn ɣän go̱o̱r mi na lät. Kɔ ji̱n. Ma wi̱i̱ ŋɔ luɔ̱ɔ̱r ram na li ŋɔ wi̱i̱ ji̱n. Ɛ run kɛ la muɔlä ci mi ben ŋäc ŋa̱k yɛ kä mac. Bi jiök mi no̱o̱ŋ ji̱n. Jɛn kuɛn nyiëët kä ka gua̱a̱r raan cop. Yɛn mandɔɔnä go̱rɔ ben la̱r yɛ. Tekɛ jiäk thi̱n. Nyiekun ɛ kaw duel gɔ̱rä. Ma la nɛn ɛn ciaŋä. Te yio̱o̱ri ba no̱o̱ŋ ɛ tɔ yio̱o̱ nyi̱i̱di kɔn dee duel gɔ̱rä mɔ. Yio̱o̱ri kɔn mi la luɔrä ni ciaŋ ŋa̱cɛ. Ma jɛn ɣöö ɛn ka wa yɛ ŋa̱c ɣöö yɛn yɛ go̱r ɣöö bi nyiëëkun bi ɛ gɔaa. Lakin nyan luɛɛkä camɛ man. Kä nyan mi ɛ gɔaa. Kuɛn ɛ ram mi tekɛ kua. Ca kuɛn ram mi tekɛ kua. Yɛrɛ kɛ gɔaa. Kä yɛn män man kɛɛn. Tɛn ɛ te thuk i̱ yɛ. Yɛn ma dɔ̱ɔ̱n diaal ni cuŋ rɔ. Tɛn ɛ te lät ɛ thuk. Aa? Yɛ bä lar malum ma wanɛ wä. Aa? Ɛ yiëë ram mɛ te lät ɛ thuk. Ma thɔɔl ɛ cay kɛ ɣöö yi gatdɛ bi kual. Ma thɔɔl ɛ cay kɛ ɣöö bi gatdɛ duel gɔ̱rä. Ma thɔɔl ɛ cay kɛ ɣöö bi gatdɛ te war. Jɛn kuɛ thal ɛ kuän, kuɛ thɔɔl ɛ cay, kuɛ lɛl ɛ ŋu. Ŋän tɛ duɔl na ba duɔl na ma thuɔk arɛ pa̱a̱nɛ la kuɔrun yɛn ji̱ man kiɛɛr. Ti ba nyɔn no̱o̱ŋ yɛ lo̱w. Kuɛ yɛn. Lɛ kun a la ruac yɛ gaat gɔ̱rä ɛ lɛl aŋu ɛ nyɛ tiɛt ɛ ti̱nä. Ŋa̱cɛ kɛ ɣöö ɛ ga̱rä bi raan ben ni ŋä. Baŋ ben jiɔn ɛ wärɛ gaat ta̱ŋä. Kɛn wärɛ a duut duel gɔ̱rä. Kɛn go̱rä ɛ wa̱rä. Kɛn go̱rä ɛ mɛnɛ. Mɛ wa wä kam yɛ. Bɛ ɣɔr ruac yɛ bɛ ci̱r ɛ pee. Cɛ no̱ŋ cäŋ ŋa̱cɛ ɛ kui̱. Yɛn. Yɛn. Mi a cɔl mal. Gɔaa ni jɛ. Man kiɛn ɛmɛ, tia thi̱nɛ. Mɔmɔ payamdunɛ. Yɛn ɛ däär bulä. Mɛ bi kuay, bi bi niɛn thi̱n. Bi dhɔr i̱ nyalɔa, bi bi niɛn thi̱n. Mɛ bi kui̱ naamä, bi bi niɛn thi̱n. Mɛ bi kä ma lɔk wä, bi bi niɛn thi̱n. Mi dee la̱r yɛ ɣöö yɛn dhɔrun nɛy diaal in la bäbä thil ram mi jäl. Mi rɛɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci mal bäny guäth yɛ rɛɛ rɔ dhɔrun ca ba̱ny mal ɛ nɛy rɛ ŋuan. Dee jiöni yɛ ɣöö mal in an jäl kɛ naath. Nɛy tin la bä bi niɛn dhɔrun ɛ kä bi wä te luɔrɛ jɛ. Ɛ cieŋ te mal. Ɛn mɛ i̱ ben kä yɛ walɛ mɛ. Ciɛ kifaya ruac i̱ ruac ɛ kɔn go̱ŋ ɛn i̱ ben kɛ dhaman mä tɔt. Mëë dan ɛ ta̱a̱ kä Mayɔm. Mëë a ka daap ta̱a̱ thi̱n ɛ wani. Cɛ lar ɣöö ruɔ̱n bä wä ri̱n ɛ ruɔ̱n Nyimbɔɔl. Ɛn a ba ɣän täämɛ bä jiɛɛn bä ruɔ̱n bä wä ri̱n. Kä payam a diaal bä kɛ jäl ti payam bä ba̱ny piny. Bä lum ɣän gua̱th kɔn dee bɔr thi̱n bä thi̱n ŋän bä ku luny jɔw. Cakɛ bi ba̱ny piny. Kä bä bɛ jiɛɛn bä bä pee mɛ. Ɛn a la baaŋ bä. Mä tɛɛ mä kɛr tiɛmɛ täämɛ nɛy copä tiɛmɛ jɔw mä wa ben bia bɛ nyɔɔm. Ɣöö bä nyɔɔn ɣöö. Ɛn ɣöö kɔn gaat ti tɔ̱a̱ŋ ti kɔn ti cɔal nɛ ɛ a ruac na lo̱ thilɛ gat. mi lo̱o̱ ruac mal. Thilɛ gal mi lo̱o̱ ruac gua̱a̱n. Ruacnɛ kɛ gaat kɔn dieth ɛ kɔn ruacnɛ kɛ. Ni yɛn gaarä liɛth ni yɛn adi. Kɛ yɛn tɔ̱w. Ba dee liɛŋ ma wanɛ ɣöö raan raan ni ciaŋ bɛ yi wä tɔ̱ɔ̱yɔ. Muc bi thi̱i̱ duëël wi̱i̱ ga̱thi̱n. Ma kiri gäk gɔaa ni ciaŋ muc guɛny jɛ ya. Yɛ liɛth in diaal in bä la̱r yɛ. Ɣän ɛn ɛ ta̱a̱ wanɛ ɛ. Ɛŋän thi̱i̱mdun ya thɛm yɛ kɔaynä. Mä wiaŋ ɣä pal pɛ̈ɛ̈l mäni ɛn jɔɔk ba rɔ nuɔr kɔn diaal thil ram bi nyɔk ben. Kɔn diaal, kɔn diaal, buɔ̱mnɛ tet kɔ kɔaynä bä cok yɛn yi te dirɛ. Buɔ̱mnɛ tet. Wanɛ nhial ɛ cɛn bia wun luɔ̱ŋ bia rɔ luɔ̱ŋ ben yɛn bia bi cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ rɔ̱thä. Kä gaat, kä gaat kɔn kɔ cɔal kɛ thieŋ ɛn guut dieth kɛn kɔaynä ca gat kɛ do̱ran ruacnɛ kɛ. Kɔn lat ni lar mi lar wec ti diaŋ la lan a lan a päl gaar. Ŋätdɛ a riɛr mëë lar cäŋ i̱ kɔaynä tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ yäŋ mi pen kɔn bieyni kɛn yi̱ lät lɔ̱ŋ. A ruac mɛ ruac in thi̱n dämɛ i̱ nɛnɛ kɔn in ta̱kɔ payam in ta̱kɛ bumɛ kɛ in ta̱kɛ ma päthɛ no̱ŋ a pay ni jɛn. Kärɛ kɛ nɛnu kɛn ni a wanä. Yɛn yɛn. Kɔaynä. La jɛ raan cuɛ ni ɣɔn bɔ̱nä Bilpam, ŋa duŋ kui̱ Bilpam, Bilpam ni ro̱o̱n buny wec ni diɛn kä yi̱k luny jɔw. Kä a dhilä läni kɔn ja no̱o̱ŋ ɛ kɛn. Ɛ jɛn ta̱nɛ ruac thi̱n täämɛ. Gaarä bi kɔn dhal ɣöö nɛnɛ banɛ lar, banɛ duɔ̱p kɛ lar, banɛ wulɛn. Ɛ jɛn ta̱nɛ kɔn dhal nyuurä. Gɔaa kä lanɛ. Ɣɔw jɛ te mal. Thɔr mɛ yal i̱ bulɛ ciɛ dhɔr ram kɛl. Ɛn mɛ aŋä nuŋ thi̱n täämɛ mɛ ruac thi̱n walɛ mɛ. Raacdɛ ciɛ duundä lakin te business duundä. Yɛn diaal ɛ ciɛ raan. Mɛ yɛ jay mi lan dee gɔaa bul jɛ muɔth ɛmɛ kɛ te business. Kä yɛn ɛn gua̱l aŋa̱diɛn kä kɔn bänɛ kɛn i̱ jiath. Dee jiöni yɛ ɣɔ̱ŋ in ɣer bi gɛr, ɣer bi gɛr. Ma tɔ̱ɔ̱cnɛ kɛɛl i̱ ciaŋä ŋot ɛ ba rɔ gua̱c. Kä ma jalnɛ kɛɛl kɛ ruethnɛ kɛɛl i̱ ciaŋ ŋot ɛ ba rueth kɛɛl. Kä mi lueek ŋän i̱ ciaŋ ŋot ɛ bi ŋän lueek. Mi bä la̱r ji̱ ɣöö ŋän kuäär ɛ cɔɔr. Ram inin ram jäl kɛɛl ji̱. Ji̱n mi wi̱i̱ ŋä nɛn tekɛ kuɔɔk mi dɔanyä jiön ŋä tekɛ kuɔɔk wanɔ. Cuɛ nhɔk ɣöö ben dɔany bi wen wul kuän. Kɛ wi̱i̱ ŋä jiö tekɛ kuɔɔk tɛ ram mi nhɔk ɣöö ba ŋä yiëë kuɔɔk. Gɔaa bä ciötdä naŋ dup gɔaa. Dhɔr a dhɔran lanɛ. Ɛn mɛ ben walɛ ma ruac ɛ biɛ yɛ. Kiɛ ɣöö bä te thi̱n mäni cia. Lakin ɣän go̱o̱r ɣän ɛnɛ bɛ tɛmä thɔn bä la̱r. Ɛ run kɛnɛ muɔlä. Mɛ wur wur mɛ yal kut dɛŋ wël ɛ ben. Yɛn bɛ bi nyɔn ɛ do̱r tani kɛ läth kiɛ do̱r tani cɛ bi tuɔk piny ɛ garɛ. Kɔn kän mi dhɔaar tɛ ram dee cuŋ nhiam nun walɛ cɛ tɛ ram nan kɛn ben. Kä mi gɔaa dhɔr jiɛn ram te nyuur thi̱n. Ciɛ jiɛn ram te jɔɔr. Yɛn ŋu kuɛn ti dee gɔw yɛ la mɛr gɔw yɛ gɔn ji̱ Jubɛ. Kä kɔn ba raan nööŋ mëë ni̱n da̱rä wä ni̱n bɛ ri nyɔk wä amär rɛ nä Jubɛ bia ri nyɔk duɔth. Ɛŋu na la kɔn la la ba kuëë tɔ̱ wa marä. A marä gua̱th ka wä thi̱n wee Jubɛ dee kɛ tɛth ɛ wanɛ ni ciaŋ yɛn ma ŋa̱c rɔ̱dun wä yɛn ɛ tia̱k kɛ ɣa̱kdun. Wula mɛr yɛn ɛ ni cieŋ rɛy dhɔrä. Ma yɛn ɛ kɔn cäŋ rɛy dhɔaar nyuɔ̱ɔ̱rɛ ruacɛ ɛ lɛ wä bä go̱rɛ. Ma bia mar. Ŋän mëë ben täämɛ tɛɛ ti go̱rɛ ŋän dee lɛ ri yɛ. A wɛl ti baadɛ. Mä wiaa mä jiön nuni kɛ wään. Ma bɛ luŋ nuŋ yɛ. Mä wiaa wee gör duel gɔrä bɛ luŋ nuŋ yɛ. Mä wiaa wee gör ɛ ca̱r bɛ luŋ nuŋ yɛ. Kɔn ɛ la li̱ŋ ni ciaŋä ba wee ma päthɛ kɛ wilaya. Ma päthɛ nyinkɛ bɛ kɛ report ki wilaya, bi wilaya nyin bɛ kɛ report kɛ go̱o̱mi. Bul, bul, bul thilɛ bɔl. Jɛ kɔ lar yɛ bul thilɛ bɔl. Kuëëni läni nyin kɛ. Kɛn ŋän ma taki dhɔr wial man kiɛnɛ. Mä wa ŋuɔ̱th in mɛ thaar cär bi nyɔc juɔ̱ɔ̱ŋ thaar jiath mi ɛ thɔw mi lo̱o̱. Bɛ te maktab, bä maktab man kiɛn. Bä ba bä jiɛ män gat a kam man kɛn kuɛn. Kä nɔ, ɛ maktab mɔ. Ɛn a lar kɛ yɛ mɔ ti ba lɛ ri a no̱ŋ ɛ Jubɛ. Kɛ ni ɛ ti la thop ri ciaŋ ɛ cɛn bial ŋa̱c ɣöö yɛn ɛ nyin kur ciaŋ ɛ na la tia̱a̱r ɛ diɛn ɛ kuay lä luäŋ lär ni tɔ gɔw kɛn kueynɛ. Kä lar, lar. Tɛr kɛ liɛr pat. Ŋän yɛn lat ɛ bi na lät kɛ yɛn lat ɛ bi ɔ te mal. Ma kɛrɛ nɔ kɛ bi wä. Kɔn diaal ka̱m ni tër kɔn kɛɛl. Banɛ la nɛy ti yɔ̱th ji̱ Mayɔam, banɛ la Bul, banɛ la Cieny Awäär. Bi mi ji̱ rim, mi cɔal ɛmɔ mi ji̱ rim, mi na ŋi̱n nath, bɛ la mi ji̱ rim. Jɛn ɛ kuëël, ɛ kuëël, ɛ kui̱c ɣöö ciɛ ma dɔ̱ɔ̱n ɛ yɛ gua̱thi̱n. Ɛ kuëël mɛ yɛ kulɛ ba pa̱nyɛ. Mëë dan la kuëël ɛnu. Nɛ ji̱ röör ɛn ɛ ba wee nyadu a kuën ɛ ram ɛ kuëël. Ɛ gua̱a̱r. Ɛ täämɛ ɛ gar mi yɛ wä jiɛɛn ɛ ni yɛ wä nööŋ. Bɛ wa wur pa̱ny kä wee kual. Gaat tiɛɛth nɛ kɛ kɛ idara ma gɔaa. Gat ca yɛ ŋi̱i̱c. Kɛ ɣöö gaat ti kɔn ti a ruac na liŋ tämɛ ti buɔ̱rkɛ lat jiee ana dhal kɛ ti nyin tiɛn ɛlɔ̱ŋ. Banɛ nän. Cäŋ ɛ liɛŋ ɛ ɣöö nɛnɛ ca wee tɛm yal state of emergencies kä Warrap kɛnɛ Mayom County. Ŋä lɔ inyɛ jiɛ lɔ. Mëë jiäk ɛ lɔcdä. Mi nɛn yal state of emergency. Mɛ a kam yɛ yɛn ɛ itɔ ma yɛn yal a mujrimin kä ya ruac na cia dhal. A warɛga nan a gɔ̱r nɛn i̱ ciaŋ yɛn mi kuëë yɛ. Jiɔk ni yɛ ji̱n cäŋ ram wa ji̱ cä rɔ wa wä nä. Thilɛ thiec. A warɛga nan la liɛŋ ɛnɛ. Jɛn wä thil ɣöö yɛn Kuoth tɛ kɛɛl yɛ. Cɛ gatdun nɛ Jesse Rebim cɛ jak ɣöö yɛ ben kɛ dhamandɛ. Dɛr bɛ ilɔ. Mɛ kɔc täämɛ ɛ kui̱ gatdun. Kä ŋän ɛ Jinubin kiɛ ji̱ Bentiu tëë guɛc kɛ kɔn la mujrimin. Ŋän go̱o̱rä ba kɔn lɛ guic la athɛ nath ɛ kɛn. Jɛn kɛ kui̱ malä. Go̱o̱r jɛ ɣöö mal mɛ canɛ duɔth jɔw thi̱n. Nɛy dee kɔn tëë ruacä kɔn.